So holy, Lord, holy, holy, holy. Engkau sangat kudus, kudus, kudus Tuhan. Thank you for your glory. Terima kasih untuk kemuliaan-Mu. Thank you for making this house your home. Terima kasih untuk membuat tempat ini sebagai kediaman-Mu. We honor you, we love you. Kami menghormati-Mu, kami mengasihi-Mu. We worship at your feet, beloved Jesus. Kami menyembah di kaki-Mu, Yesus kekasih jiwa kami. Thank you, Spirit of a living God. Terima kasih Roh Allah yang hidup.
Jesus, we love you so much. Yesus, kami mengasihimu sungguh. You deserve all of our affection. Engkau layak menerima segala penyembahan kami. You deserve all of our adoration and love. Pengagungan dan kasih kami kepadamu. Thank you for the blood. Terima kasih buat darahmu. Thank you for your deliverance. Terima kasih buat kelepasan daripadamu. Thank you for the gift of fire. Terima kasih untuk karunia api itu, Tuhan. Thank you for living within inside of us. Terima kasih untuk hidup di dalam kami. Thank you for destroying every demon. Terima kasih untuk menghancurkan segala iblis yang ada. Thank you for setting liberty to your children. Terima kasih Engkau memberikan kebebasan buat anak-anakmu. Thank you that we can worship you face to face. Terima kasih kami boleh menyembahmu bertemu muka dengan For muka. in you we live and move and have our being. Dan kami menjadi pribadi yang baru yang bergerak, Tuhan. And tonight, King of Majesty, Dan malam ini Raja Kemuliaan, we gather around your glory. kami berkumpul di tengah-tengah kemuliaan-Mu. We ask you to let it rain, let it rain, let it rain. Kami berdoa buat dicurahkan dan dicurahkan. Boy, abashamaraki arabasiri dendara baba. Rebashiri de siaramandara karababa. Thank you, Master of Majesty. Terima kasih Engkau Raja yang mulia. Boy, because today is a day of freedom for your children. Sebab hari ini adalah hari kelepasan buat anak-anak-Mu. Thank you that in the mighty name of Jesus, the sick shall be healed. Terima kasih di dalam nama Yesus yang perkasa yang sakit akan disembuhkan. Thank you that those who have been afflicted with mental health issues shall rejoice in the power of the Lord. Yang mempunyai segala tekanan jiwa akan bersuka cita dalam kuasa Tuhan. Thank you that the blood of the covenant destroys every work of every demon. Terima kasih buat darah perjanjian yang menghancurkan segala pekerjaan daripada si jahat. And thank you that the Spirit of the living God, Terima kasih buat roh Allah yang hidup. the kindness of your Spirit is right here among us Kemurahan daripada rohmu ada di tengah-tengah kami. to revive and to refresh, Untuk membangkitkan dan menyegarkan. to awaken and to strengthen, Untuk menguatkan dan membangkitkan kembali. to purify and to empower. Memurnikan dan memberikan kuasa. Let the weak say, I am strong. Biarlah yang lemah berkata, aku kuat. Let the blind say, I can see. Yang buta berkata, aku dapat melihat. Let the lame leap like a deer. Dan yang lumpuh dapat melompat. And above all things, mighty King, Dan di atas segalanya, Raja we yang give all perkasa. the glory Kami berikan kemuliaan to one name. terhadap satu nama. Not the name of a church, Bukan nama dari gereja. not the name of a minister, Bukan nama sebuah pelayanan but to the name that is above every name. Tetapi nama di atas segala nama. Wonderful Messiah Jesus, Mesias yang luar biasa, Son of Yesus. the living God. Anak Allah yang hidup. We honor you because you are here. Kami menghormatimu karena Engkau ada di We sini. respect you and we revere you. Kami menghargaimu Tuhan. Be glorified. Dimuliakanlah. Be glorified. Dimuliakanlah. Amen. Amen. And amen. Ya, amen. And amen. Amen. And amen. Amen. And amen. Amen. And amen. Amen. Amin. Karabayandara mamara karababarasi.
Spirit of a living God is here Roh Allah yang hidup ada di sini. because He loves us. Karena Dia mengasihi kita. The Spirit of a living God is not seeing your weakness tonight. Roh Allah yang hidup tidak sedang melihat kelemahanmu malam ini. The Spirit of a living God is not seeing guilt or shame Dan or tidak sedang deficiency. melihat kesalahanmu, kekuranganmu, atau apa yang engkau malu atasnya. The Spirit of a living God is seeing the blood of the covenant on sons and daughters. Tetapi Roh Allah yang hidup melihat darah perjanjian atas anak-anak putra dan putra-putri yang Spirit sini. of a living God wants to encounter you tonight Roh Allah yang personally. hidup ingin berjumpa dengan engkau malam ini secara We've personal. already read that tongues of fire sat on each one. Kita sudah baca tadi lidah-lidah api ada di atas setiap masing-masing. Sometimes we come to a place like this and we can hide in the crowd. Tetapi kadangkala kita datang di dalam orang banyak, kita bisa seakan-akan bersembunyi di antara But orang you are banyak. precious to God. Tetapi engkau berharga di And hadapan He Tuhan. wants you to have your personal encounter this week. Dan Dia ingin engkau mengalami perjumpaan pribadi dengannya minggu ini. God will not pass you by. Dan Tuhan tidak akan melewatkan engkau begitu saja. God will not pass by a single person this week. Tuhan tidak akan melewatkan satu orang pun di You sini dalam shall minggu be ini. touched with the fire of God. Engkau akan dijamah dengan api Tuhan. You shall encounter the God that you have longed for. Engkau akan berjumpa secara pribadi dengan Tuhan yang engkau rindukan. God longs to encounter you more than you want to encounter Him. Dan Tuhan lebih lagi rindu untuk berjumpa dengan engkau dari apa yang kau sadari. None of us have died for God, but God has died for us. Tidak ada yang, Tuhan sudah mati buat kita. I feel like this week there's going to be a major sending. Saya percaya minggu ini adalah satu minggu yang begitu penting. The Untuk Spirit of pengutusan. God is going to give assignments. Roh Tuhan akan memberi penugasan. Oh, dead bones will live. Dan yang tulang-tulang itu akan mulai bergerak. People that have been disappointed and have lost hope. Orang-orang yang kecewa dan kehilangan Oh, pengharapan. God is not giving up on you. Tuhan belum menyerah buat I kamu. want you to know that revival came through Jonah, Saya mau tahu bahwa revival itu datang melalui Yunus. the man who walked out on his calling, Orang yang kabur dari panggilannya. the man who ran away from his God. Orang yang mencoba pergi dari Tuhannya. But God brought revival to a whole city through the same man. Tetapi Tuhan membawa satu kebangkitan rohani melalui orang yang sama. I want to tell somebody this week, you are that man. Saya mau katakan kepada saudara, engkaulah orangnya. God refuses to give up on you. Tuhan menolak untuk menyerah atas setiap And kita. right now you're saying to yourself, but I have missed it, I'm too old. Tapi kadang-kadang kita berbicara kepada diri kita seakan-akan kita sudah terlewat. But my brother Moses was 80. Musa umurnya 80 tahun. God does not need you to be younger to send you to the nations. Tuhan tidak memerlukan engkau lebih muda untuk mengutusnya ke God bangsa-bangsa. does not need you to be strong. Tuhan tidak perlu engkau menjadi lebih kuat. God needs you to say yes. Tuhan membutuhkan engkau berkata ya. As a matter of fact, Kenyataannya, before we get into the word, sebelum kita mendengarkan firman Tuhan, would you excuse me? I need to obey the Holy Spirit. izinkan saya untuk mentaati Roh Kudus. I feel the Holy Spirit right now Rasakan Roh Kudus saat ini wants to touch some of us that have lost hope in our calling, ingin menjamah beberapa engkau yang seakan-akan kehilangan panggilan yang that have lost diberikannya. hope in the divine assignment and the call of God on our life. Kehilangan harapan dan panggilan Tuhan dalam hidupnya. God is not here to play, God is here to change us. Tuhan di sini untuk datang mengubah kita. And I believe God's going to actually touch you right now. Saya percaya Tuhan akan menjamah engkau saat ini. But every miracle requires one step of obedience. Tetapi sebuah mujizat itu memerlukan satu langkah ketaatan. For the Jordan River to open, they had to put their foot in, one step of obedience. Untuk sungai Yordan itu terbelah, harus ada satu langkah kaki yang masuk I'm going to pertama. ask you to be very courageous right now.
Saya akan meminta saudara untuk menjadi berani and have a step of obedience. dan memiliki langkah ketaatan. If you have been disappointed, Kalau engkau pernah menjadi kecewa atau telah if you feel kecewa, like I may have missed my calling, I'm living something inferior, saya meninggalkan panggilan saya merasa punya kekurangan, the fire of the Holy Spirit wants to send you right now. tetapi api Roh Kudus mau mengutus engkau saat I'm going ini. to ask you to come up the front right now and we're just going to pray for Saya you. minta saudara maju ke depan So untuk if that's didoakan. you, don't be afraid of people around you. Kalau engkau orangnya jangan takut, Don't look to the left or right. jangan lihat sekeliling kanan kiri Don't kita, worry about what anybody else says. jangan berpikirkan apa yang nanti orang katakan. I need you up here. I'm just going to pray with you very quick. Saya mau berdoa buat saudara di depan ini Come. secara cepat. Datang. Come. And if you're on the screen, you can put your hand up on the Kalau screen. saudara ikuti di Come, Zoom, come. There's letakkan tanganmu. nothing to be afraid of. Come. Jangan You're not takut, coming datang. to a man. Saudara tidak You are datang coming to kepada the Lord manusia, God Almighty. tapi datang kepada Tuhan Come. yang Maha Kuasa. Come. I want to tell you that the fear of Datang. man is a snare. Saya mau katakan takut pada manusia itu sebuah jebakan. Don't be afraid of anyone. This is between you and the Jangan Lord. takut kepada siapapun, ini di antara engkau dan Tuhan. Is there others? Apakah ada yang I lain? thank God for the courage of those who are up here, but I'm feeling in my spirit there's more. Terima kasih yang sudah maju, tapi saya rasakan dalam roh saya Thank you ada for being lagi. so courageous. That's great. Terima kasih engkau sudah Are there berani. others? The Lord's waiting on you, not Tuhan a man, menunggu not a atas engkau. service. We're not here to go through a formality. We're here to have powerful encounters with a holy Ini God. bukan sebuah formalitas, tapi satu perjumpaan yang kuat dengan roh Tuhan. Amen. Amin. Here's what I'd love for the church to do. Could you stretch out your hands to our brothers and Kita yang di sisters up sini the front? arahkan tangan kita In the mighty name of Jesus Christ, di dalam nama Tuhan Yesus yang the perkasa. one who neither fails nor is he discouraged. Tuhan yang melihat engkau, In the mighty name of Jesus, Dalam who nama Tuhan never Yesus, gives up on tidak any of pernah us. menyerah atas setiap engkau. By the power of the Holy Spirit, Dengan kuasa dari Roh Kudus, by the sending fire of the Holy kuasa Spirit, pengutusan dari Roh Kudus, the Lord resends, Tuhan mengutus the Lord kembali. reassigns, Tuhan menugaskan the kembali. Lord recommissions. Tuhan kembali mengirimkan. God is not on plan B for your life. Tuhan gak punya rencana yang kedua buat hidup. God is on plan A for your life. Tuhan selalu punya rencana yang pertama dalam The hidup. Lord declares over you, you have not lost it. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, Spirit of the living God. I thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you for resting. Thank you for coming upon. Thank you for recommissioning. Thank you for divine power. Thank you that it's not by might nor by power, but by the Spirit of the living God. Thank you for the fire of the Holy Spirit. Thank you that you didn't never give up on a person, but that you are sending with great might and power. Thank you, Spirit of the living God. Thank you, Lord. Where there has been rejection, there is now acceptance in the mighty name of Jesus. The acceptance of heaven. The acceptance of heaven. Penerimaan surgawi, penerimaan surgawi, The acceptance of penerimaan heaven. surgawi. Rejected by man, but accepted Penolakan by dari God. manusia, tapi penerimaan dari Allah. Rejected by many, but sent by heaven. Sekalipun ditolak oleh banyak, tetapi diterima oleh Tuhan. Sent by heaven. Diterima oleh surga. Father, thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you for an intercessor. Thank you for an intercessor of nations. Hoya barakara mashia rababa. Thank you for divine fire upon your daughter. Thank you for divine fire upon your daughter. Thank you, God, for an anointing that will break the yoke, will break the chains. Thank you for an anointing that will bring freedom and salvation. I see you in a balcony. I see you prophesying. I see you declaring the decrees of the Lord. And in the mighty name of Jesus, freedom coming to regions, freedom coming over cities. In the mighty name of the Messiah,
The mighty name of the Holy One, blessed be your name, King of Kings and Lord of Lords. Thank you for resting on your daughter. Terima kasih. Thank you for your sweet reassignment. Thank you, Holy Spirit, for tenderness and strength all combined in one. Anointed you to preach the gospel to the poor, to set at liberty those who are repressed. Preach the acceptable year of the Lord. The Lord opens up your mouth with fire in your mouth and commissions you to be a discipler. You will make many disciples in the mighty name of Jesus. The Lord will open up the double doors. A discipler, a teacher, and a pastor. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Blessed be your mighty name. Blessed be your mighty name. Diberkatilah namamu ya Thank Tuhan. you, blessed God. Blessed be the Lord. Blessed be the Lord. Diberkatilah namamu ya Tuhan. Father, we love you and we honor you. Kami mengasihimu dan kami menghormatimu Tuhan. We give all the glory to King Jesus. Kami berikan segala kemuliaan kepada Raja Yesus. Amen and amen. Amin dan amin. Amen. You may be seated. Saudara silakan kembali duduk. You may be seated. I'm going to do my best to stick to the script, Brother Mark. Thank you so much for the honor of being with you. Terima kasih untuk satu kehormatan boleh bersama-sama dengan saudara. It is my honor to be with your pastors and with your team and with your church. Kehormatan bisa bersama-sama dengan Pastor Johan dan tim yang ada dan gereja. I met Pastor Johan not long ago. Saya bertemu dengan Pastor Johan belum lama yang lalu. But since I've known him, he's a man that I highly respect and esteem in the Lord. Seorang yang sangat saya hormati, hamba Tuhan. And I believe that he is a gift to your church and to your city. Dan saya percaya dia pemberian Allah, berkat buat gereja dan juga bahkan kota. And your church has a mantle for this nation. Dan gereja saudara punya satu jubah untuk bangsa-bangsa. Pastor Johan, can I commit something to you? I feel a mantle on this church in three things that I feel like the Lord is talking about. I would like to commit them to you. Saya menyatakan ada 3 jubah yang saya rasakan buat gereja ini. There is a mantle on this church for hosting the presence of God and sending out as a result of the hosting of the presence of God. Ada satu jubah untuk menerima hadirat Tuhan di sini, dan oleh karena kita ada dalam hadirat Tuhan maka kita juga mengutus sebagai akibatnya. And the Lord is reminding me of the book of Exodus chapter 36. Dan Tuhan ingatkan saya dari buku Keluaran 30 ayat pasal 36. Where the people kept on bringing money Ketika to build the orang-orang tabernacle. membawa banyak hartanya untuk membangun tabernakel Musa. And Moses said enough, but they couldn't stop the people. The people kept on bringing money. Dan Musa katakan cukup, tetapi orang-orang terus membawa persembahan mereka. But the reason the provision not of earth but of heaven opened up Dan over alasannya Moses bukan karena alasan duniawi, tapi surga sedang terbuka pada waktu itu. was because he was building a place for the presence of the Lord. Karena Musa sedang membangun satu tempat untuk hadirat Tuhan. And I feel in the Holy Spirit that that's what the Holy Spirit is doing to this house. Dan saya rasakan itu yang sedang Roh Kudus kerjakan di rumah ini. This house is commissioned to host the presence of the Lord. Rumah ini ditunjuk untuk menyambut hadirat Tuhan. And I feel the word of the Lord to honor that is that he will open up the provisions not of earth. Dan saya rasakan bahwa Tuhan akan memberikan penyediaan yang bukan berasal dari dunia ini. But he will open up the provisions of heaven because you are hosting the presence of Tetapi the satu Lord. penyediaan yang dari surga karena kita sedang menerima roh Tuhan. The other 2 mantles that I will mention to you very quickly. Dan jubah berikutnya, 2 jubah berikutnya akan saya sampaikan There is a secara cepat. mantle on this house to raise young people. Ada jubah untuk membangkitkan generasi muda.
This is very countercultural. Ini begitu suatu hal yang berbeda dengan budaya yang ada pada umumnya. But this church is called to lead the way in something that is countercultural but is kingdom culture. Gereja ini dipilih untuk membuka, menuntun satu jalan yang sebenarnya berbeda dengan budaya yang ada di dunia, tetapi ini adalah sesuatu yang berasal dari This surga. house in the name of Jesus shall raise fiery sons and daughters. Rumah ini di dalam nama Yesus akan membangkitkan generasi muda yang perkasa. And you will send them out not only across Indonesia, but across Asia and across other continents. Dan engkau akan mengutus mereka bukan hanya Indonesia, tetapi Asia, bahkan benua-benua. The church will look at you and some will mock. Mungkin ada gereja-gereja lain yang melihat dan bahkan mereka menghina. Some will say they are not doing the right thing because these people are too young to be leaders. Bahkan dikatakan mereka tidak melakukan hal yang tepat karena orang-orang ini terlalu muda But that untuk is the menjadi pemimpin. commissioning of the Lord on this house. Tetapi ada satu pengutusan dari Tuhan di rumah ini. The final thing that I feel that there's a commissioning on the Lord in here Dan hal yang terakhir yang saya rasakan daripada is Tuhan also countercultural. juga sesuatu yang berbeda dengan budaya yang ada pada umumnya. It's opposite to the culture of the land, but it is in line with the culture of the kingdom. Berbeda dengan budaya yang ada di negeri ini, tetapi ini selaras dengan budaya surgawi. I feel you are mantled to bring the voice of women back in the church. Dan engkau diberikan untuk membawa suara dari para perempuan kembali kepada gereja. The devil has silenced women in the church for too long. Iblis mencoba membuat bungkam para perempuan sudah cukup lama. But in the outpouring of the Holy Spirit, Tetapi di dalam pencurahan Roh Kudus, the Lord said, I will pour out my spirit on your men servants and on your maid dikatakan servants. Tuhan akan mencurahkan rohnya kepada hamba-hamba perempuan dan juga laki-laki. Your sons and your daughters shall Putra prophesy. dan putri mereka akan bernubuat. And I believe there is a special mantle to break ground for women in the nation of Indonesia. Dan saya percaya ada satu jubah yang khusus untuk membuat terobosan bagi pelayanan perempuan di Indonesia. So let it be, Holy Spirit. Jadilah menurut kehendak-Mu, Roh Kudus. Amen and Amen. amen Amen. and amen. Could we Amen. glorify God Mari berikan together? Worthy kemuliaan of buat all Tuhan, praise. tepuk tangan. Amen. I'm so sorry. I've already taken so much time, haven't I? I'm going to preach very quick, so you could all go home soon. Saya akan khotbah cepat, saudara. I want to speak to you tonight as directed by Pastor Johan on being refreshed by the Holy Spirit. Saya ingin menyampaikan sebagaimana diberikan kepada saya mengenai disegarkan oleh Roh Kudus. So I would like to read with you from the book of Acts chapter 3 and verse 19. Kita lihat dari Kisah Para Rasul 3 ayat 19. The apostle Peter was preaching and said, Repent therefore and be converted, that your sins may be blotted out, so that times of refreshing may come from the presence of the Lord. Rasul Petrus berkata, karena itu sadarlah dan bertobatlah supaya dosamu dihapuskan. Tetapi saudara perhatikan di sini ada kata-kata times of refreshing. Ada waktu penyegaran yang datang dari hadirat Tuhan. See, the apostle teaches clearly that people need times of refreshing by the presence of the Lord. Jadi sang rasul memberikan secara jelas bahwa orang-orang itu butuh disegarkan di dalam hadirat Tuhan. As Christians, we all get weary. Sebagai orang Kristen kita menjadi letih. As Christians, there's many times we run on empty. Sebagai orang Kristen seringkali kita berjalan kosong. As Christians, there's many seasons where our hearts are burdened and our minds are anxious. Banyak kali sebagai orang Kristen hati kita penuh dengan beban dan pikiran kita dengan banyak kekhawatiran. Even those who love the Lord with all of their heart at times become weary and discouraged. Sekalipun engkau mengasihi Tuhan, tapi seringkali hatinya tuh menjadi penuh beban berat dan menjadi letih lesu. But I want to bring good news to you today. Tapi saya ingin memberi kabar baik ya buat saudara hari ini. There are times of refreshing. Ada waktu untuk disegarkan. The times of refreshing don't come because you go on a holiday. Saudara disegarkan bukan karena liburan.
The times of refreshing don't come because you enter into a good relationship with someone. Kesegaran itu tidak datang oleh karena kita mempunyai hubungan yang baik dengan seseorang. The times of refreshing come from the presence of the Holy Tetapi Spirit. waktu penyegaran datang dengan waktu bersama dengan Roh Kudus. My Bible tells me that the Holy Spirit has always been the source of life. Alkitab saya berkata bahwa Roh Kudus adalah sumber kehidupan. Right from the beginning, the Spirit of the Lord hovered over the face of the Bahkan earth. sejak awal dikatakan Roh Allah melayang-layang di atas permukaan bumi. And He breathed life into what was chaos. Dan dia membawa kehidupan di mana ada kekacauan di My tengah-tengahnya. Bible tells me that the Spirit of God came on the dry bones of Ezekiel. Alkitab berkata bahwa roh Allah itu datang kepada tulang-tulang di dalam kitab Yehezkiel. And bones that had no life and were dead Dan tulang-tulang yang tidak punya kehidupan dan mati, became alive and became a great army. tiba-tiba menjadi hidup dan menjadi pasukan yang luar biasa. My Bible tells me that the Holy Spirit came into the grave of Messiah Jesus. Dan Alkitab saya berkata, Roh Allah yang hidup itu datang kepada kubur di mana Yesus ada. And Jesus, who was dead for 3 days, Dan Yesus yang mati selama 3 hari itu was raised by the power of the Spirit of God. dibangkitkan oleh kuasa Roh Allah. My Bible tells me that the entire world was eating the stale bread of religion. Dan Alkitab saya katakan bahwa seluruh dunia itu sedang makan apa yang menjadi agamawi, roh agamawi. But the power of the Holy Spirit came on Pentecost and revived out of religion. Tetapi api Roh Kudus itu datang pada hari Pentakosta dan membangkitkan apa yang agamawi tidak bisa bangkitkan. The Holy Spirit is the only source of refreshment. Roh Kudus adalah satu-satunya sumber untuk kita boleh disegarkan kembali. And today the Holy Spirit has not changed. Dan Roh Kudus hari ini adalah Roh Allah yang sama, tidak He berubah. is hovering over chaos in my life. Dia berada di atas setiap kekacauan kehidupan saya. He is hovering over the dry seasons of my life. Dalam musim-musim kering dalam kehidupan saya, dia ada. He is hovering over the weakness in Dia my life. melayang di atas kelemahan hidup saya. He is hovering over cycles of defeat in my life. Dan dia juga melayang di atas segala siklus kekalahan He kita, is saya. the same Holy Spirit. Dan ini adalah Roh Allah yang sama. And what he did back in Pentecost, Dan apa yang dia lakukan waktu pada hari Pentakosta, he does in Indonesia in 2025. dan dia akan lakukan juga di Indonesia di tahun 2025. He brings refreshing. Dia membawa kesegaran. The Holy Spirit is not a one-time experience. Roh Kudus bukan pengalaman satu kali saja. He is our perpetual Tetapi spring of life. dia adalah pengalaman yang berulang-ulang sebagai mata air kehidupan. To be refreshed means that your hope is going to be revived. Disegarkan artinya harapanmu itu akan dipulihkan. You know, Gideon became very discouraged. Gideon itu menjadi sangat kehilangan percaya diri dia. He looked at the situation and it looked like it was too much. Dan dia lihat situasinya kayak, wah ini udah kewalahan ya. He looked at the resources in his hand and it looked like it was too little. Dan apa yang dia miliki sumber dayanya ini terlalu sedikit. He looked at his strengths and it was all very disappointing. Dan kekuatannya sendiri mengecewakan. But when the Spirit of the living God touches somebody, Tetapi ketika Roh Allah menjamah seseorang, hope comes back to their heart. harapan itu kembali muncul dalam They hati mereka. begin to see not according to the world, but they see as God sees. Dan dia melihat apa yang bukan dunia lihat, tetapi apa yang Allah lihat. So when the Holy Spirit refreshes you, He will get you to see your life like God sees it. Dan ketika Roh Allah menjamah engkau akan melihat hidupmu sebagaimana Allah melihat dirimu. You will push the mute button on the lies of the devil. Engkau akan pencet itu tombol di mana banyak kebohongan iblis. The devil is a liar. Iblis adalah pembohong. So he always wants to discourage you. Dan dia selalu ingin membuat engkau menjadi lemah. But when the Holy Spirit breathes truth into your heart, Tetapi ketika Roh Kudus itu berhembus ke dalam your hatimu, hope is revived in harapanmu God. akan kembali hidup. Do you know, in the book of Zechariah chapter 9 and verse 12, Dalam buku Zakaria
pasal yang ke-9 ayat yang ke-12. It talks about how we can be prisoners not of hopelessness but of hope. Kita tuh bisa menjadi apa ya sebutannya seperti tahanan, bukan ketidakmampuan tapi tahanan dari harapan. You become a prisoner of hope when the Spirit of God refreshes you. Engkau mempunyai harapan sedemikian rupa ketika Roh Allah tuh menjamah engkau. Most Christians live as prisoners of hopelessness. Kebanyakan orang tuh menjadi tahanan dari kehilangan harapan. But Christians that get refreshed by the Holy Spirit live in a prison called hope. Tetapi orang yang dijamah oleh Roh Kudus, dia menjadi tahanan dari pengharapan. You don't care about what everybody else believes. Engkau nggak pusing lagi apa yang orang lain percaya, You believe differently. tapi engkau mempercayai sesuatu yang berbeda. Because greater is He who is in you than He who is in Tetapi the yang di dalam world. kita tuh lebih besar daripada ada yang di dunia ini. So they could all say, well, Indonesia is not going to be saved. Dan orang bisa berkata, oh Indonesia nggak aman. But the king that lives inside of me sees differently. Tetapi raja yang hidup di dalam kita berkata berbeda. The Lord saved one city, 100,000 people Tuhan menyelamatkan satu kota of Nineveh dari kota Niniwe in one day. dalam satu hari. God has not Amen. changed. Tuhan tidak berubah. The fire of the Holy Spirit has not changed. Api dari Roh Kudus tidak berubah. The church needs to believe again. Dan gereja harus kembali percaya We lagi. need to wake up again. Kita harus bangun lagi. And that's what the Holy Spirit does. He comes to refresh your hope. Dan itu yang Roh Kudus lakukan. Dia datang untuk menyegarkan kembali, menghidupkan harapan All of kita. a sudden, like Gideon, you go from hiding to being a mighty warrior. Secara tiba-tiba Gideon berubah dari orang yang bersembunyi menjadi pahlawan yang gagah perkasa. Because times of refreshing have come from the presence Karena of waktu the Lord. penyegaran di dalam hadirat Tuhan datang buat dia. The Holy Spirit, when He refreshes you, He renews your strengths. Roh Kudus ketika menyegarkanmu, dia akan memperbaharui kekuatanmu. Acts 1:8. But when the Holy Spirit comes, you shall receive power. Kisah para Rasul 1 ayat 8 dikatakan, tetapi kamu akan menerima kuasa kalau Roh Kudus turun ke atas That's kamu. why the Bible says, let the weak say, I am strong. Itu yang Alkitab katakan, biar orang lemah berkata, aku kuat. That's why it says in the book of Zechariah chapter 12 and verse 8, he who is feeble among them shall be like David. Dan dikatakan di dalam Zakaria 12 ayat 8, dia yang lemah atau lumpuh tuh bersuka cita seperti apa yang Daud I katakan. could be weak and defeated before certain temptations. Saya bisa menjadi lemah dan seperti orang yang dikalahkan oleh karena banyaknya I tekanan was just at a cobaan. conference 3 weeks ago, Saya mengikuti satu konferensi 3 minggu yang lalu. and it was very similar to this. Mirip seperti ini. And one woman came up and she was sharing how she's always afraid to share her faith. Dan satu perempuan maju dan dia berkata dia selalu takut untuk membagikan imannya. And she was crying because she wanted to share her faith, but she was always overcome with fear. Dia menangis karena dia sebenarnya ingin membagikan tapi dia selalu dikalahkan oleh rasa takutnya. Who knows, we can all experience that. Siapa yang tahu? We all can all experience that. Kita bisa punya pengalaman tersebut. But we prayed together. Tapi kita berdoa sama-sama. And then we had lunch. Dan kita punya makan siang And then bersama. she came back Dan dia kembali lagi to the following session. di sesi berikutnya. She said that when she went out to lunch, Dia katakan pada saat dia keluar untuk makan siang, she doesn't know what came upon her. dia nggak tahu apa yang datang dalam hidupnya And she tiba-tiba. stood in McDonald's Dan dia berdiri di McDonald and preached the gospel. dan memberitakan Injil. The conference went for 2 more days. Dan konferensinya masih berlanjut selama 2 hari. Every day she would come and tell a story Dan setiap hari dia datang dan membagikan sebuah kisah. of how she's been witnessing to many, many people. Bagaimana dia sudah memberitakan Injil buat banyak orang. I want us to know that we should not settle for defeat, Kita harus tahu, saudara jangan berdiam untuk sebuah kekalahan. because the Holy Spirit renews our strength. Sebab Roh Kudus memperbarui kekuatan kita. See, the Holy Spirit changes me. Roh Kudus merubahkan saya. The Holy Spirit doesn't just give me good emotions. Roh Kudus tidak hanya memberikan kepada kita emosi yang The baik, Holy Spirit gives me power. tapi Roh Kudus memberikan kita kuasa.
He gives me power to live like Jesus. Dia memberikan kita kuasa untuk hidup seperti Yesus. He gives me power to live the life of Jesus that you and I desire. Dia memberikan kita kuasa untuk hidup seperti Yesus, seperti yang kita rindukan. So please don't ever look at yourself and say, I can't. Sehingga jangan lihat dirimu dan berkata nggak bisa. Look at the Holy Spirit and say, He can. Lihat kepada Roh Kudus dan katakan dia bisa. Amen. Amin. Amen. Okay, I don't want to be too long, so I want to share with you that sometimes there are some barriers that stop the refreshing of the Holy Spirit. Saya nggak mau terlalu lama, tapi saya ingin katakan ada halangan-halangan di mana saudara bisa menerima penyegaran atau kesegaran dari Roh Kudus. See, the Apostle Peter says, repent, be converted, your sins will be blotted out, then times of refreshing will come. Tadi firman Tuhan katakan, Rasul Petrus katakan bertobat sehingga dosamu itu dihilangkan, baru penyegaran itu datang dari hadirat Tuhan. Sometimes the Holy Spirit wants to flow in our lives with divine power. Roh Kudus seringkali ingin mengalir dalam hidup kita dengan kuasa supranatural. But there are things that are stopping the flow of the Holy Spirit in our life. Tetapi ada hal-hal yang menghentikan aliran Roh Kudus dalam hidup kita. There are things that are cluttering. They are like a clog in a pipe. Yang membuat mampet di dalam pipa kehidupan kita. And here's the problem. Dan ini masalahnya. You know what most Christians try to do? Apa yang kebanyakan orang Kristen lakukan, dia coba Most lakukan. Christians try to get the victory and then go to God. Orang Kristen mencoba mendapatkan kemenangan dan dia baru pergi kepada Tuhan. Most Christians will say, let me clean up myself and then I can go to God. Mereka usaha sendiri membersihkan, habis itu baru mereka datang kepada Tuhan. You know what the problem is with that? Saudara lihat masalahnya di mana? You will never be able to have victory without the Holy Spirit. Kita nggak akan mampu mendapatkan kemenangan tanpa Roh Kudus. See, Ephesians chapter 6 and verse 10, Efesus pasal yang ke-6 ayat yang ke-10 it says, be strong in the Lord and in the power of his might. dikatakan kuat di dalam Tuhan dan kuat kuasanya. It does not say, be strong for the Lord. Dan tidak dikatakan jadilah kuat buat Tuhan. He Beda says, ya. be strong in the Lord. Tetapi kuat di dalam Tuhan. So when Peter says that he would like those who are calling on the name of the Lord to repent, Sehingga ketika Petrus katakan mereka memanggil nama Tuhan untuk bertobat, he is asking sons and daughters of God to come into agreement with God dia mau anak-anak Tuhan itu datang bersepakat dengan Tuhan. and to come into disagreement with the ways of the world Dan tidak sepakat dengan cara-cara dunia. and to come into disagreement with the way of Satan, Dan tidak sepakat dengan cara-cara iblis. but to come into alignment with the Lord. Tetapi di dalam satu keselarasan dengan Tuhan. So you know the word confess in the Bible? Dan apa yang firman Tuhan katakan di dalam So for Alkitab, example in James chapter Sebagai 5 it contoh di says, dalam Yakobus, confess your sins to one another. saling mengaku satu sama lain mengenai dosamu. Do you know the word confess just means to say the same? Artinya mengaku, tahu arti maksudnya saudara, memperkatakan. That means I line up with God and I line up against the devil. Saya bersepakat dengan Tuhan, selaras dengan Tuhan, dan saya menolak setan iblis. So for a Christian to say, I will never forgive her, Sehingga untuk seorang Kristen berkata, saya nggak mau ampuni dia, will drain the power of the Holy Spirit from your life. akan membuat kuasa Roh Kudus itu tertarik keluar kering dari hidupmu. For a Christian to harbor bitterness Untuk seorang Kristen mempunyai kepahitan, will clog the power of the Holy Spirit in akan your membuat life. sumbatan dari kuasa Roh Kudus di dalam kehidupanmu. But what a Christian needs to do is to come under God Dan yang harus orang Kristen lakukan adalah datang kepada Tuhan. and to say, Lord, I choose to forgive. Saya pilih Tuhan, saya milih mengampuni. Now, I may be hurt Saya mungkin disakiti and I may feel very wounded, dan mungkin sangat terasa terluka, but I'm going to forgive. tapi saya mau mengampuni. Because it's not for me to
repay. Vengeance is not mine, it is the Lord's. Sebab pembalasan bukanlah hakku tetapi bagian Tuhan. I'm just going to come into agreement with heaven. Saya hanya akan datang dan bersepakat dengan So it's surga. very, very simple, this thing called repentance. Dan hal ini sangat sederhana, namanya pertobatan atau bertobat. I shift sides. Saya bertukar posisi I was in agreement with something against God. dari sesuatu yang saya setuju tapi itu berlawanan dengan Tuhan. Now I shift into agreement with God. Saya pindah kepada sesuatu yang dalam kesepakatan dengan Tuhan. According to the Apostle Peter, Menurut Rasul Petrus, when that happens, then times of refreshing come from the presence of the Lord. saat itu terjadi maka waktu penyegaran itu datang dari hadirat Tuhan. The wind of the Lord wants to touch every heart this very night. Angin daripada Roh Kudus ingin menjamah setiap hati malam hari ini. I want to tell you something that happened in our church Saya ingin ceritakan apa yang 5 years terjadi di ago. gereja kami 5 tahun yang lalu. I'm just going to mention it to you very quickly. Saya akan coba ceritakan cepat. We walked in the fear of the Lord and we loved the Lord and we sang praises, we worshipped, we walked with the Lord. Kita berjalan bersama Tuhan, menyanyi, memuji, kita takut akan Tuhan, mengasihi Tuhan. But the Lord started to guide us to press in a whole different way. Tetapi Tuhan mulai menuntun kami, mendorong kepada kami kepada satu cara yang berbeda. To hunger not after information but encounter. Bukan haus untuk sesuatu yang membuat konfirmasi, tetapi satu perjumpaan. Haus kepada perjumpaan dengan Tuhan. We realized we were very good at theology, Kami menyadari kami kuat di dalam teologi, but we had no demonstration of the Holy Spirit. tetapi kami tidak punya demonstrasi dari Roh Kudus. And who knows, the gospel must be in demonstration. Dan Alkitab, kita tahu bahwa gospel itu, Injil itu harus ada demonstrasinya. So we started to cry out to God with desperation. Dan kami mulai berseru kepada Tuhan dengan satu kehausan gitu ya. We started to cry out to God with humility. Kami mulai berseru kepada Tuhan dengan kerendahan hati. We started to cry out to God with hunger. Dengan kelaparan berseru kepada Tuhan. We were no longer satisfied with good services. Kami nggak cuma puas dengan satu pelayanan ibadah yang baik saja. We were no longer satisfied with just a few handful of people coming to Jesus and getting saved. Kami nggak puas hanya beberapa orang yang datang kepada Yesus, mereka diselamatkan. Nggak cukup. We genuinely started to become desperate for more of God. Kami menjadi dengan begitu tulus untuk haus dan merindukan Tuhan begitu rupa. And I think, Kezia, you were there on that day, is that right? Kezia ada di sana waktu itu. Then one day, Dan satu hari, maybe tiba, about 5 years ago, kira-kira 5 tahun yang lalu, as we're pressing into God in a setting just like this, terus kami ada di dalam hadirat Tuhan dengan setting seperti ini ya. the power of the Holy Spirit fell on the church in a way that we had never tasted in our lives. Kuasa Roh Kudus tercurah turun atas gereja kami dengan cara yang tidak pernah kami alami sebelumnya. We tried to stop the service. Kami bahkan mencoba menghentikan ibadah yang ada. We couldn't for 12 hours. Kami nggak bisa untuk selama 12 jam. There was probably 1,000 people in the auditorium. Mungkin ada 1,000 orang di auditorium itu. For 12 hours. 12 jam. We didn't have anything fancy. We just had background music. No, kami hanya ada itu aja, background musik, begitu. And sides of the auditorium, demons were fleeing out of people. Di bagian auditorium itu banyak iblis-iblis dilepaskan dari orang-orang. Other side of the auditorium, I see hundreds of people getting healed. Di bagian yang lain dari auditorium nobody's itu, praying. Nobody's praying. ratusan orang ada disembuhkan, gak ada yang doain. We see people that have had issues against each other go and weep and reconcile to one another. Ada orang yang punya masalah satu sama lain, mereka menangis dan direkonsiliasikan, diubahkan, dipulihkan. And I can honestly say before the Lord, the church has never been the same. Dan saya mau jujur berkata, gereja tidak pernah lagi sama.
From that day to this day, Dari sejak waktu itu hingga saat ini. we are hungry Kami for the Holy Spirit. lapar dengan Roh Kudus. We are not ashamed of the different things that He does. Kami nggak malu dengan cara yang Roh Kudus lakukan yang berbeda. We don't care what anybody thinks of us. Kami tidak peduli apa yang orang lain, pihak lain pikirkan mengenai kami. Because when the Spirit comes upon a people, Sebab ketika Roh Allah itu turun di atas umatnya, He refreshes you. Dia menyegarkan engkau. You live with an open heaven. Engkau hidup dengan surga yang terbuka. Your bedroom becomes an open heaven. Kamar tidur saudara seperti surga yang terbuka. And the Holy Spirit wants that for your church. Dan Roh Kudus inginkan itu bagi gerejamu. Holy Spirit wants it here. It's never about religion. Roh Kudus inginkan di sini. Ini bukan mengenai It's agama, never about a good service. bukan mengenai sebuah ibadah yang baik. But the Holy Spirit loves you. Tapi Roh Kudus mengasihi. And the Holy Spirit this week wants to refresh you. Dan Roh Kudus minggu ini ingin menyegarkan engkau. When Pastor invited me over Zoom about 8 weeks ago, Pastor Johan mengundang kira-kira 8 minggu yang lalu ya lewat Zoom. Pastor said to me, Pastor katakan, I'm going to pray for you. He was talking about praying for me. dia katakan berdoa bagi Pastor Ryan. I was in my bedroom. Saya lagi di kamar tidur saya. My room filled up with the presence of God. Dan kamar saya itu dipenuhi oleh hadirat Tuhan. And I said to my wife, the Lord is going to touch the beautiful people of City Tower Church. Dan saya katakan pada istri saya, Tuhan akan menjamah orang-orang yang luar biasa, yang indah di City Tower. Can I just say, God's here. He doesn't want to give you information. He wants to give you Himself. Saya mau katakan Tuhan tidak ingin sedang memberikan kepada saudara informasi, tetapi dia ingin memberikan dirinya kepada saudara. I want us to be really hungry this week. Saya mau kita semua menjadi begitu lapar minggu ini. Not just when we come to the meeting. Bukan hanya datang dalam pertemuan Please seperti do ini. me a favor. Ayo lakuin sesuatu yuk. When you go home, even when you're in the shower, Pada saat saudara pulang, bahkan di kamar mandi. when you are in your bedroom, when you are in the kitchen, Di when tempat you are in tidurmu, the di car, dapur, di mobil. say to Him, Holy Spirit, I need you to touch me afresh. Katakan, Roh Kudus, aku butuh engkau menjamah aku dengan kesegaran. Especially those who have been walking with the Lord for a long time. Khususnya bagi engkau yang sudah melayani Tuhan cukup lama. Please, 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 there is more in God. Ada sesuatu yang lebih dari Tuhan. This week is a divine appointment. Minggu ini adalah sebuah perjumpaan ilahi. It's not because of the calendar, it's because it's a divine schedule. Bukan karena kalendernya, tetapi memang waktu yang ditentukan secara ilahi. For the Spirit of the living God to fall afresh. Untuk Roh Allah yang hidup memenuhi dengan segar dan Can I baru. ask that every hand be raised right now? Just Mari if you're angkat tangan hungry kita. for the Holy Spirit. Kalau kau lapar akan Roh If you're Kudus, hungry for the Holy Spirit. lapar akan Roh Kudus. If you're hungry for the Holy Spirit, please akan Roh raise Kudus. both hands to heaven. Angkat kedua tanganmu di hadapan surga. Before I can pray, can you pray? Can you pray out loud? Could Sebelum you saya call berdoa, on God? Mari saudara yang berdoa keras di hadapan Tuhan. Come on, from all of your heart, from Dari every kedalaman bit of your hatimu. will. Come on, every desire toward Him. Turn your heart and your attention. Bawa seluruh kerinduanmu, perhatianmu kepada Tuhan. Oh. Tia ya barakama mamara sire dararas. Tio ya karamandara bakara barara. Hey. Tio karabasiri aramandara bashi arabarara karamamamara. Hey. Shi karabasi aramandara bara shire mandara de shia. Hurrabaki arabasiri de dendara baraki aramandore shiarababa.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Terima kasih. Terima kasih. Thank you, Lord. Thank you, Terima Lord. kasih. Thank you, Lord. Terima Thank kasih, you. Tuhan. Terima kasih. Thank you that there's not a single person that is unseen. Thank you, thank you. Tidak ada seorang pun yang tidak terlihat. Thank you, thank you, Terima thank kasih, you, Tuhan. Terima thank you, kasih, Tuhan. thank Terima you. kasih, Tuhan. Thank you, Spirit of the Terima living kasih, God. Roh Thank Allah you, yang Holy hidup. Terima Spirit. kasih, Roh Kudus. Thank you, mighty God. Terima Thank you, kasih, mighty Roh Allah yang God. perkasa. A fresh touch of the Holy Spirit in the mighty name of Jesus. Thank you for fresh anointing. Urapan yang Thank you baru. for divine encounters in the mighty name that is above every name. Thank you, thank you. Thank you, Spirit of a living God. Thank you for new days ahead. Thank you for days that are filled with glory. Thank you for days of outpouring. Thank you, thank you, thank you. Thank you for the mantling. Thank you, Spirit of a living God. Blessed be your glorious name. Blessed be your glorious name. Thank you. Diberkatilah namamu ya Tuhan. Lord, thank you, Lord, my brother in the cap. In the mighty name of Jesus, I pray divine encounters over you. In the mighty name of Christ, new and fresh encounters over you. In the mighty name of Jesus, new and fresh encounters. Suddenly of heaven, the suddenly of the mighty rushing wind, the suddenly shall come upon you. In the mighty name of Jesus. Thank you, Spirit of a living God. Thank you, thank you. Thank you, Lord. Thank you that there's not a single son, not a single daughter who was unseen, but all are known to you in the mighty name of Jesus. Dalam nama Yesus. Thank you, Spirit of a living God. Thank you, Holy Spirit. Thank you, thank you, thank you. Fire from heaven in the mighty name of the risen Christ. Thank you, sweet Spirit of God. Roh Allah yang manis. Thank you, mighty river. The river, the sungai yang river, besar. the river, the Sungai river, yang the besar. river of refreshing. River of refreshing to the young and the old. Thank you, God, to those who are young and to those who are old. Thank you, Lord, for those who have been in the faith for years and those who have just come to the Lord. All shall drink deeply. All shall drink deeply of the river of grace, the river of grace. Sungai kasih karunia. The river of grace in the mighty name of Jesus, Dalam nama Yesus. the river of renewal and strength. Sungai pemulihan Thank you, kekuatan. Lord, for sons and daughters that are on fire. Anak-anakmu, terima kasih Tuhan. Thank you, thank you. Terima kasih. Hey, hey. I just want to commit to you one thing before I hand over to the worship team this evening. Saya ingin You know, in menyatakan the satu book- hal buat saudara. Sorry. In the book of John chapter 7, Dalam kitab Yohanes pasal yang ke-7, Jesus says that he who believes in him, dikatakan bahwa siapa yang percaya kepadanya, out of his belly will flow rivers of dari living dalam water. perutnya itu akan keluar aliran-aliran air hidup. One drink turns Satu into a river. minum itu akan membuat seperti sebuah sungai. That doesn't make sense. Itu nggak masuk akal. One drink Satu turns into minum a river. menjadi sebuah sungai. I just want to tell you how it works with the Holy Spirit. Tapi saya ingin sampaikan bagaimana cara kerjanya dengan Roh Kudus. Sometimes nothing super sensational happens, Kadangkala tidak terjadi sesuatu yang wow luar biasa gitu ya. but you don't need something super sensational. Saudara nggak butuh sesuatu yang super sensasi. You need one drink, Saudara butuh satu kali minum. because one drink turns into a river. Sebab satu kali minum itu akan berubah menjadi sebuah sungai. Sometimes we come to a meeting like this, and sometimes there's something super sensational that you have experienced. Kadang-kadang kita datang kepada pertemuan seperti ini dan memang ada perkara-perkara yang super sensasi yang wow luar biasa. But sometimes it's just one drink. Tetapi kadang-kala hanya seperti sebuah But that minum. one drink turns into a river. Seperti sebuah tegukan minum yang berubah menjadi sungai. That you can't stop. Yang engkau tidak bisa hentikan. It turns into hunger.
Dan berubah menjadi sebuah kelaparan. It turns into holiness. Berubah menjadi sebuah kekudusan. It turns into victory. Menjadi sebuah kemenangan. It turns into power. Menjadi sebuah kuasa. It turns into authority. Menjadi sebuah otoritas. It turns into healing the sick. Dan berubah menjadi kesembuhan bagi It yang turns sakit. into casting out demons. Untuk mengenyahkan iblis. It turns into preaching the gospel Dan with untuk power. pemberitaan Injil dengan kuasa. Just because of one drink. Dengan satu teguk minum. Satu kali minum. So Father, I thank you Bapa, aku mengucap syukur. because you do not give the Spirit by measure. Karena Engkau tidak memberikan roh dengan sebuah ukuran takaran. But tonight you have given us a drink Tetapi malam ini Engkau memberikan kami minum. that will become in us rivers of eternal Yang life. akan menjadi di dalam kami sebuah sungai membawa May it kehidupan. all be to the glory of Jesus. Kami berikan segala penghormatan kemuliaan bagi Yesus. May the church be to the glory of Mari gereja Jesus. berikan kemuliaan penghormatan kepada Yesus. Amen and amen. Can I ask you to give the Lord Jesus Christ, beautiful Jesus, a great hand clap? Boleh saya minta saudara berikan satu tepuk tangan bagi Raja Come on, kemuliaan with Yesus all of your Kristus. hearts. Tepuk He's tangan penghormatan yang delightful. luar He is biasa. wonderful. He's altogether lovely. He's full of majesty, worthy of all honor and all praise. Unto the Lord all the praises I sing, all the glory I give, for as long as I live. Unto the Lord all the praises I sing, all the glory I give, forevermore. Unto the Lord, All the praises I sing, all the glory I give, for as long as I live. Unto the Lord, all the praises I sing, all the glory I give, forevermore. dengan tepuk tangan. Unto the Lord, all the praises I sing, all the glory I give, for as long as I live. Unto the Lord, all the praises I sing, all the glory I give, forevermore. Sekali lagi tepuk tangan kita buat Roh Kudus. Dalam nama Yesus, meteraikan semua firman-Mu malam hari ini.